Babay na kayo. Bye-bye. Girl, bye-bye. Bye-bye na kayo. Bye-bye. Magtatapos na yung klase, di pa kayo nagbabawi. O, ikaw naman, baby. Bye-bye, baby. Baka, bye-bye na, bye-bye. O, bye-bye. O, kayo na. Iyalay. Bye-bye. O, bye-bye na. Adonis, bye-bye. Bye-bye ka na. Si Kyle, ayaw, chusi pa. Ay, bye-bye na. Magbabay ka na. Uy, ayun na ka, ano mo? Hindi mo ka pusa, o. Bye-bye na, babe. Bye-bye na, Lisel. Bye-bye, Lisel. O, bye-bye na, Franco. Kahit di tayo bate. Bye-bye, Franco. Bye-bye. Bye-bye na, Brad. Bye-bye. Lim, bye-bye na, Lim. O, bye-bye na, Mateo. Ay, tulog po si Alipio eh. Bye-bye ko na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, May. Bye-bye, Yeng. Bye-bye, Yeng. Bye-bye. Ito yung mga pamilyang paminta. Ganun tayo, Dabi. Sige dyan. Bye-bye. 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 Mas picture ni Franco yan. Pwede bumate? Bumati ka na. Pwede bumate. Ay! Binabati ko yung mga paminta. Baka durog na sila. Bye-bye na. Bye-bye, Lenonel. Bye-bye.